menjadi sang juara. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihatin wa bi qabuli du'ai wa bi qadha'il hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal. Salawat ma'as salam semoga senantiasa selalu dicurahkan, dilimpahkan, sembari memohon keharapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, syafaahnya, bantuannya baginda Nabi lemaq li yaumil qiyamah. Sareng-sareng berselawat dengan suara yang keras. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Cukup dulu. Nanti disambung lagi. Bahasan masih berkaitan dengan makhluk Allah Ta'ala yang dipilih sati icanin tadah ruen keberbedaan dengan makhluk yang lain. Sebepaseng aran Ibrahim. Ternyata bahwa tadah ruen tan saq tesebut beliau nike dengan pasengan Ibrahim, ie bedowe kene, ie bedowe makne. Itu. Apa? Punya arti dan punya makna. Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya, bahwasanya kata Ibrahim adalah bahasa Suryani. Imam Mawardi menghikayatkan bahwa Ibrahim adalah bahasa Arab. Sebagaimana yang dihikayatkan oleh Ibnu Atiyah. Napikah asal kata ataupun bahasa Arabnya Ibrahim? Ternyata bahwa menambah ilmu, menambah pengetahuan tiang pelungguh sami, Ibrahim bahasa Arabnya adalah Abun Rahimun. Itu. Abun Rahimun. Iya kena. Adalah bapak yang penyayang. Iya kena. Abun Rahimun, sehingga dalam bahasa Arab disebut dengan Ibrahim. Tuh. Abun Rahimun. Ternyata bahwa araq entan pade, gitu kan. Lamun bahasa Arab kan Abun Rahim. Lamun bahasa yang sifatnya adalah Suryani, bahwa araq kesamaan, araq tadah ruen entan yaq papah, entan yaq pade antare bahasa Suryani dengan bahasa Arab. Ya. Araq lebih kurang agak dekat lah. Ibrahim dengan Abun Rahimun. Itu kan Ibrahim. Coba tulisan, bisa dia menjadi Ibrahim. Itu. Yang pun tejolok, yang pun tersebut bahwa Nabi Ibrahim adalah Abun Rahim, limarhamatihi bil atfali, karena kasih sayangnya beliau kulen ojok kanak-kanak kodeq. Nah, walidzalik, sengaq sa Nabi Ibrahim sangat penyayang. Nabi Ibrahim sangat sin betunah bekangen kulen ojok kanak-kanak kodeq. Nikelah sebabnya tejarian Nabi Ibrahim dan Siti Sarah adalah kafilaini li atfalil mu'minina. Adalah Nabi Ibrahim dengan Siti Sarah tepinaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie jari pelihara kanak-kanak kodeq mukmin, ya alladzina yamutuna sigharan ila yaumil qiyamah, yang adalah mereka meninggal dunia sampai jelo kiamat. Jadi, bije jari, anak jari dengan-dengan saq mukmin, saq meninggal dunia, tepelihara isiq Nabi Ibrahim dengan Siti Sarah. Paham? Tetep tadah ngaji, aran kitab lah Ummul Barahin. Tetep dididik, dibimbing kanak-kanak saq meninggal dunia dari golongannya orang mukmin saq teasuh isiq Nabi Ibrahim. Ie ampun teparan Abun Rahimun karena kasih penyayangnya beliau kulen ojok kanak-kanak kodeq. Tuh. Nah, dalem entan saq tepeleq Nabi Ibrahim araq lime masalah, kan? Yang pertama, sudah lewat mungkin catatan kalian ini, para santrinya. Yang pertama, Nabi Ibrahim alaihissalam dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi pilihannya lime macem dengan pilihannya. Pertama adalah ja'alahu abal anbiya'i, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan Nabi Ibrahim adalah bapaknya para nabi. Dalam salah satu riwayat, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam meriwayatkan bahwasanya, annahu kharaja min sulbihi alfu nabiyyin, bahwasanya jatin memang, nih, ambil aja no, parang terpal no, kelah teh, bawa. Tunjukkan terpalnya di mana. Nanti jadi abot, Pak Bajari. Skip terpal ni. Ya, abot terlalu, terpal-terpal masih tame tu. Ngandutan. Jadi, meniki, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan Nabi Ibrahim adalah bapaknya para nabi, abahnya para anbiya. Dalam salah satu riwayat bahwa disebutkan, annahu kharaja min sulbihi, bahwasanya keluar sugul daripada sulbinya Nabi Ibrahim adalah alfu nabiyyin, adalah 1000 nabi. Tuh. Jari, eleq sulbinya Nabi Ibrahim keluarlah 1000 nabi. Min zamanihi ila zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari zamannya Nabi Ibrahim sampai zamannya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah 1000 nabi sugul dari beliau, Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga paut, sehingga pantas yaq tegelar ataupun yaq tejuluk beliau dengan Abal Anbiya'i, adalah bapaknya para nabi. Paham? Oke. Kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih teicanin karunia yang beda dari yang lain, bahwa Nabi Ibrahim, الثاني أنه اتخذه خليلا, bahwasanya Nabi Ibrahim dijadikan sebagai kekasihnya Allah, sehingga gelar Nabi Ibrahim adalah Khalilullah. Khalilullah, kekasih Allah. Itu yang kedua. Saq ketelun, Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih Nabi Ibrahim, teicanin karunia siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya أنه أنجاه من النار, bahwasanya Nabi Ibrahim diselamatkan daripada api. Kisahnya sampun lewat. Ya pun, lamun tiang pelungguh sami jaq, dendeq coba-coba. Ande maq iya eropan kompor, mu tokol leq atas kompor, insyaallah langsung pusi-pusi meletup. Emparan mercon. Langsung pusi-pusi, pusi-pusi meletupi. Itu langsung pusi-pusi, lamun sana gegandek lawan kan? Gegandek kan kebih meledak. Saq keempat, والرابع أنه جعله إماما للناس, bahwasanya Nabi Ibrahim alaihissalam tepinaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi imam manusia. Ini kan gelar yang memang spesial oleh Allah Ta'ala. Kan? وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Ya. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. Bahasan yang tama bareh jok ayat saq beda taun. Allah Subhanahu wa Ta'ala menpinaq Nabi Ibrahim dengan napi? Dengan menjadi imam manusia. Keempat. Kelima, أنه ابتلاه بالكلمات ووفقه حتى أتمهن. والخامس, saq kelima, tadah ruen paice karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok Nabi Ibrahim alaihissalam, ابتلاه بالكلمات, Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji Nabi Ibrahim dengan beberapa kalimat. فوفقه, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mau berikan taufik, membimbingnya, حتى أتمهن, sehingga kalimat-kalimat nike pun selesai dengan sempurna. Apakah kalimat-kalimat nike? Mungkin kita akan bahas setelah yang berikut ini, saudara-saudara sekalian. Ya sehat temen ni. Samlinggih-linggih niki araq idang tem sehat. Alhamdulillah. Untung. Untung. Alhamdulillah. Atau ya tutuqan ekah jelo niki. Karena kemungkinan besar lebaran jelo Senin. Sebagian taoq wah ntaq tentuan jelo Senin. Lamun tiang sampai jelo Minggu kiaq ngaji, jelo Senin jelo taq lebaran. Angkaq mun tiang jaq tetep siq ngaji, pelungguh sami jaq beng-beng kam kayun. Nah, amun laloq rue rase, malopek-lopek, samlele, macam. Tapi penenteng merun pentol. Oke ya. Jadi, ye taoq pentingan istiqomah dalam berbuat amal soleh no. Napi kenen? Selalu continue stand, mun bahasa Inggris kan. Continue, kadi selalu teguh, tabah dalam beramal soleh. Kan karangan bacen hadis saq kena, "Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla." Ahabbul a'mali ilallah, pegawean, karya, amal ibadah saq paling mencintai siq Allah Ta'ala adalah adwamuha, terus nike mencintai. Amaliah saq memang terus-menerus, ndeq naraq putus, artinya bahwa keistiqomahannya nike. Timaq jaq nyalah, wa in qalla pun musuh meromboq siq Nabi, wa in qalla, walaupun jaq pegawean nike nyalah. Ndeq jaq kereng laloq bace Quran, laguq siq kereng. Ndeq jaq kereng laloq, laguq siq kereng. Enggak sembahyang, araq seayat, due ayat, telu ayat. Ndeq jaq kereng laloq, maraq nike lueq laloq entan, laguq nyalah, laguq regen. Nikelah amalan saq paling mencintai siq Allah Ta'ala. Ngaji, ndeq napa hanya sekedar taq kajak-kajakan berburu apin joman. Joman lebih, apin mati. Itu. Kubur-kubur apin joman gitu kan. Tapi nikilah penting, istiqomah niki penting. Al istiqomatu khair min alfi karamatin. Istiqomah tetap dalam melakukan kebagusan, kebaikan lebih dahsyat, lebih tuk daripada 1000 kekaromatan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami berujung dengan fauz, berujung dengan sa'adah, berujung dengan keberuntungan. Kadi seini gamaq, semel gamaq yaq teucapin kalimat minal aidin wal faizin wal maqbulin. Itu dari kembali ke fitrah yang suci, faizin, sukses mencapai perjuangan, berhasil, wal maqbulin, seluruh ibadahnya Allah Ta'ala terima. Laguq lamun ndeq sukses jaq, ya sekedar ucapan saja. Saya sekeluarga mengucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin. Tu ni niki kan ucap, macam gambar-gambar tu, araq gambar topa tetu. Araq gambar lilin endah. Topat. Topat. Untung ndeq topat senine mun pamer tu. Ya. Untung. Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji. Coba silaq. Nabi Ibrahim alaihissalam temanikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggalkan Hajar, itu kan, meninggalkan Siti Hajar. Kembeq? Siti Sarah bebase, "La askunu ana wa Hajar fi makanin wahidin." Kanda, ndeq tao yaq meruq sekeq taoq kance Hajar tiang. Allah berwahyu agar meninggalkan Hajar. Nabi Ismail kecil tejauq isiq ibunda beliau yang bernama Hajar menuju Mekkah. Sedangkan Siti Sarah berada di Syam. Keluarga dua dengan jarak yang jauh. Jarak antara Mekkah dengan Syam sekitar 1.500 kilometer. Ye lain teboyaq. Sedue senen. Nah. Coba ya, ketuan. Jawab, ha? Jawab. Dalam bekeluarge, araq empat model dengan bekeluarge. Araq saq semamen beriman, sebinian istrinya kafir. Nabi Lut. Betul? Betul, ndeq? Nah, nggih, bagaimana? Dalam bekeluarge araq empat modelan, masuk. Araq saq semamen beriman, senine ndeq, sebinian tidak. Keluarga sai? Nabi Lut alaihissalam. Kayun melem saniki? Ndeq kan? Palang ya kembe. Hah? Ndeq, lamun ndeq jaq. Kamat coba sembahyang jenazah sekali itu. Nasir, kamat. As-salatu ala amwatil hadirin, kata. Pengor kali. Masih naka mani kesehatan tiang, naka mano ke bani-bani. Pertama, bahwa araq saq selakian beriman, sebinian kafir adalah keluarga Lut alaihissalam. Kedua, araq saq sebinian mukminah beriman, sementara selakiannya adalah kafir. Siapakah dia? Fir'aun. Fir'aun. Siapa? Fir'aun laknatullah alaih. Melem hamara meniki? Kayun semara meniki? Tentu tidak. Saq ketelun, araq saq selakianan kafir, sebiniannya pun tidak beriman. Keluarga Abu Lahab. Araq saq selakianan beriman, sebinianan beriman. Siapakah itu? Keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Sampai mem kayun Nabi Ibrahim, kadem sawikan bahwa Nabi Ibrahim dua sebinian. Mbe peleq, Abu Lahab, Nabi Lut, atau Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim. Okey. Selaki ke Nabi Ibrahim, lamun saq nine kene Fir'aun. Fir'aun banyak selirnya. Ndaraq peleq. Terserah-serah, tolong polah kemben. Nah, jarak antara dua keluarga, inilah ujian beliau. Dibimbing Allah untuk menyelesaikannya. 1.500 kilometer. Ia tak keluarga yang satu, Siti Hajar dengan putra kecilnya beliau saq bepasengan aran Ismail alaihissalam. Pada waktu saq tetatung ataupun tekoloq Siti Hajar dengan Nabi Ismail alaihissalam adalah beliau tiflan radhi'an, adalah kanak saq masih kenyeken momok. Masih mimiq, masih nyusu. Ni separo saq lingsir-lingsir niki masih badu kadu bahase kene kesusu. Kanggo kerang-kerang gigi kene kesusu. Meh kembeq sengaq kepeng, nye kesusu gati. Hai te nyusu. Nyekek butuh gati, bai base, meno ke, nyekek saq kesusu. Karena kodeq saq meleq nyusu saq ndeq naraq, mun meleq lainan, baru ente kadu kene kesusu. Ni jangke toaq masih kadu bahase kene kesusu. Mai kembeq sejute doang, nyekek saq kesusu, rangak bai gigi nyusu. Susu. Nine-nine masih ini kene kesusu. Hai te nyusu, bembeq, kerbau. Farkaba Ismailu wa ummuhu ala ba'irin wa akhadha ma'ahu siqayatan wa jaraban fihi daqiqun. Nabi Ismail alaihissalam dengan bundanya beliau, Siti Hajar, menunggang onta. Terus tepesanguq isiq aiq enem kance jaroban. Jaroban itu sejenis kaos kaki. Kaos kaki yang fihi daqiq, yang di situ di dalamnya itu ada tepung. Jadi kaos kaki lah, ni apa mbah kaos nae mah bulan-bulan bes benges ni. Nah, maraq ukhti bekaos nae. Macam lain. Maka-maka buka kaos nae manu beteq tomat dan semain. Semain lah tetep bekaos nae. Ndeq semula angen lah tutup aurat kan. Ternyata isin apa naran nah? Isin elep koreng ngene tu. Mama kule enggem apa naran oleh semenoq no. Hoak ngene. Lalu nowong masih kaos nae. Oh, tesiliq maka kaos nae. Bagus itu, lanjutkan. Laguq dendeq bayangan, kaos nae samun kadu siq Nabi Ismail adalah kaos nae amaq-amaq ruen bedoe mene. Lamun bahasa tiang pelungguh sami, pusi-pusi kabihum. Araq kan istilah pun pusi-pusi lah, gegandek lah. Wa sara ila Makkah wa anzalahuma fi mahalil haram. Terus berangkat ke Mekah beliau berdua. Kemudian beliau tinggal di Haram. Itu, tinggal di Haram. Wa kana mawdi'ul baitis syarif adalah tepatnya di Ka'bah yang mulia. Ini kan, niki kan dari Siti Sarah lahirlah Nabi Ishak gitu kan, itu kan. Yang penting pelungguh sami temanikat berselawat dengan selawat Ibrahimiyah karena di situlah keturunan Nabi bersambung. Wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu wa muntama. Itu bersambung terus Nabi Ismail terus. Alhamdulillah. Rintis. Yaumaidhin rabwatun hamra'u fasana Ibrahim hunaka baitan min arisyi syajar wa taraka indahum as-siqayata wal jarabal mamlu'a daqiqan. Demen amaraq menika model, Nabi Ibrahim pun membuatkan sebuah rumah. Pian siq daun-daun siq pinaqan. Papan-papan kayu siq tepinaqan. Deket Ka'bah ton tepinaqan. Terus tetadeqan sangu araq aiq enem. Malik endah kaos nae. Kaos nae, ndeq napi sinaq lalo nyepor. Kaos berisi penuh dengan tepung. Falamma aradal insirafa anhuma qala Hajar ila aina tamdiya. Demen wah atung dengekah nike, Nabi Ibrahim pun akan segera berpamitan untuk pergi. Siti Hajar pun bertanya, beketuan nunasan kepada Nabi Ibrahim, ila aina tamdiya, nunasan kanda, mbe lumbar. Qal ila nahwi Syam, yaq lalo jok Syam. Karena di situlah Siti Sarah. Qalat, wa kaifa tadhhabu wa tatrukuna fi hadzal makan alladzi la nabata wa la ma'a wa la anisa. Ngerti ndeq? Oh ya. Sediah baca mesaq maraq-maraq meniki kade mesaq terimaq langsung cerite ni ndeq terimaq ile. Apun teparan makesek. Kena lueq makesek becerite-cerite zaman mangkin, cerite doang laguq sumbernya dia nggak tahu cerita itu. Makesek. Nah, mbe yam lumbar, ojok Syam. Ojok Syam basen Nabi Ibrahim. Bebase Nabi Ibrahim, "Wa kaifa tadhhabu, berembe tadah miaq lalo, berembe tadah miaq bilin, wa tatrukuna fi hadzal makan." Memadiq keti nani rue kance due ni, eleq taoq takaq saq la nabata bihi, ndeq naraq bae tumbuh-tumbuhan sekediq-kediq. Kering kerontang taoq nike. Kering kerontang. Ndeq naraq bae sekediq-kediq tumbuh-tumbuhan wala ma'a. Ndeq naraq bae aiq betul-betul gersang. Ampunin pepatah leq no, gersang tapi damai itu. Laguq niki jendiq. Tumbuh-tumbuhan sekedet-kedet ndeq naraq. Kemudian aiq enem ndeq naraq, wala anisa. Malik endah ndeq naraq anis tu. Ndeq naraq kancen ye insah, petu tu kancen duo, dua. Pira? Fala zalat taqulu miraran wa huwa la yaltafitu ilaiha. Senantiase Siti Hajar bebase menike, laguq ndeq naraq biru naq ngengat-ngengat Nabi Ibrahim alaihissalam. Faqala lahu Allahu amaraka bihadza? Qala na'am. Aoq menone kanda, apakah Allah Ta'ala perintah mijok Syam? Emparan atulina begilir. Apakah Allah Ta'ala perintah jok Syam? Bejawab Ibrahim alaihissalam, "Na'am." Aoq. Allah Ta'ala perintah jok Syam. Faqalat, "Idzan la yudayyi'na." Mun meno jaq, dendeq pekari ariq keti. Dendeq sia-sia keti. Tsumma talaqa Ibrahim wa yaqul. Yang pun berbalik Nabi Ibrahim sambil bebase, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Itu doa di situ. Rabbana, wahai Tuhan kami, inni askantu min dzurriyyati, sesungguhnya kaji ya Allah, askantu, mok adeq keturunan kaji, biwadin ghairi dzi zar'in, eleq lembah saq ndeq naraq bai tanam-tanaman, inda baitikal muharram, di sisi rumahmu yang dimuliakan. Rabbana liyuqimus shalah. Wahai Tuhan kami, Tuhan kaji bahasa Nabi, liyuqim, agar mereka senantiasa terus-menerus mendirikan salat. Kemudian, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Itu doanya. Maka jadikanlah hati angan manusia tahwi ilaihim, condrong ataupun mau kepada mereka. Ie no dasar pun selapuq manusia mele jok Makkah. Itu dia. Ruen doang gersang. Ruen doang ndeq naraq napi-napi. Tetapi ketika Allah saq teikuti, pasti Allah akan merubah semuanya. Ie sendeqman niniq eleq tiang pelungguh sami senamian. Puase bae solah-solah. Masalah hal kaitannya kance napi siq lebaran, napi lemaq lat, biarlah Allah yang urus. Laguq taq mulai lelah pinaq gerontongan. Insya Allah ndeq niaq tekelor gerontongan. Kembeq mom korbanan akhirat gara-gara lelah pinaq jaje. Kan lelah, kalau pinaq banget tadi pada dia cerimaq-cerimaq. Nasi ndeq terawih sing pinaq banget. Apalagi care laeqan. Demen tanggal selain wantah pinaq banget. Demen pas jelo niki mun bulan banget. Tegoreng. Wah bulan. Poteng teketeh. Mun pecet, mun pinaq jadi berem. Kakak mama nike lah. Laguq lamun taq secara pikir, lamun taq tetu melet lemaq lat. Ande naq no doang tegaweq misalkan nggih, ande taq milih pinaq banget mun no do tedang atau setu mot parutan nyiur, mot apa aran mot gula si gula beaq mot ero atau langsung sedo kan wah keruan. Panah, masa maha sambil saq kukus. Kukus api sugul biwih manike mai. Laguq sai ngasaq keburu nafsu, leq mangkin, leq mulai gupuhan pas hari hanya. Demen tecolet doang reket, demen tecolet banget poten niki langsung dengan bero di sini. Kemem datang hari raya, anu, ne, wah rasa poteng, ne, rasa kecot, kini saq mancur. Sekecot mun adeq. Araq, napi aran piring hakudin? Apa jadi ngerumun-rumun? Napi aran piring hakudean? Penjel ndeq, piring laguq kudean. Pinggiran. Tengahan waneh. Tengahan. Ie jage penoq. Siq maiq nu. Ngoyang-ngoyang. Padahal sekecot. Kini saq berot. Sekecot mun adeq. Tao ndeq berot. Sila. Nabi Ibrahim alaihissalam niki, kisahnya beliau luar biasa. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي ilaihim. Silaq. Ie maraq ruen, ie mustahil ruen, ie irup leq taoq takaq niki. Talatan ndeq bedoe. Anak jarik, santri putra putri, yakinkan diri, kuatan taq bergantung jok Allah Taala. Timam jaq jeleng ndeq naraq bedoe kebun bangket. Timam jaq miskin ndeq naraq bedoe warisan. Timam jaq jeleng ndeq naraq isim tiba sekolah. Istiqomah, gantungkan ke Allah. Pasti Allah yaq runguq te. Laguq keyakinan niki ndeq bedoe. Nabi Ibrahim membuktikan. Ya pun zaman mangkin, keluwean kanak-kanak sukses berasal daripada dengan saq kari-ari. Kembeqn semangatnya tinggi. Yen kandoq ketujur dong, wah syukur. Lamun dengan saq wah manje, kandoq ketujur, langsung paran diriq jari bembeq. Macem den bembeq-embeq. Beq, beq, kembeq. Tao ndeq ngembeq. Ketujur doang, tebit kaken. Laguq lamun dengan saq wah biase nyakit, alhamdulillah. Dendeq bae yaq merase sengaq masa jeleng, oh, masa depan, yang surau muni maparan diri. Tidak. Nabi Ibrahim memberikan ini loh pelajaran yang sungguh sangat berharga. Benar-benar bergantungnya ke Allah Ta'ala. Ujian, cobaan, selalu Allah Ta'ala yang menyelamatkan. Mustahil ruen, menurut manusia, selamat leq api. Mustahil yaq ruen yaq irup, padahal lembah nike sepi, padahal lembah nike nenten araq tetalatan. Sekeq napi pun, laguq berembe ruen mangkin silaq. Mekah, gemah ripah loh jinawi tentrem kerto raharjo Soekarno Hatta. Berembe ruen mangkin niki Mekah dengan tingkat ekonomi yang sungguh sangat mapan, barokah daripada doa Nabi Ibrahim. Papan saq kene, "Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Jadikanlah afidah, hati-hati manusia condrong kepada mereka, selapuq melet. Muq jauq kepeng lueq-lueq, ndeq naraq jauq entut tendoang jok Mekah. Ndeq naraq jauq entut tendoang jok Masjidil Haram, selapuq jauq kepeng lueq jauq sangu. Sehingge ndeq teman yaq sah idap petuliq, lamun care laeq, lamun tendeq man beli kocor kuning. Kembeqn, Allah Ta'ala mengatur kadin saq benar-benar itu doa beliau dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma inna Hajaru aqamat hunaka salasata ayyamin. Adalah Siti Hajar waktu nike telu jelon meruq. Demen telu jelon meruq, wa faraga ma kana ma'aha minal ma'i wad daqiqi. Ape? Heeh. Demen wah telu jelo, aiq enem nebih, tepung nebih. Mau kire-kire adiq naq senine jaman mangkin, atau adiq leq taoq sepi, manakan kocek. Entahan sabar maraq Nabi, ape itu, Siti Hajar kance Nabi Ismail. Wah, keruan. Mun saq araq pengadilan tengaq kebun. Maka-maka masambah ngan jaq wah karing anak, kurang kan araq nyawe sin pecek. Ternyata bahwa kesabarannya nikelah yang membuahkan hasil. Ya pun ndeq takut berjuang waktu-waktu masih muda, karena lamun wah nikmati hasil, ndeq naraq idap petuah lelah. Laguq lamun kati enak-enak waktu muda, lamun nyakit toaq, ndeq naraq idap pemuah enak-enak waktu masih bajang. Ndeq muah lalo ngawis kenyeke masih bajang. Tindoq doang poroqm, temanjain sinaq amaq, pasem toaq nyakit ganggaan poroqm, lalo nambah lalo ngawis, ndeq naraq idap kenikmatan di waktu muda. Namun, sebaliknya, lamun nyakit aran wayen, luar biase. Jangke aiq penenteng sugul, keringet maraq ruen tolang botor manike, laguq lamun tuah berhasil, ketika wah saq lisir, wah saq toaq berhasil, ndeq naraq idap lelah di waktu muda. Jangan takut berjuang. Dendeq bae yaq takut, yaq nyakit, yaq peres di waktu bajang. Karena lamun wah nikmati ndeqn yaq beridap keperesan itu. Oh, ini tiang senang waktu muda kance waktu tiang waktu toaq. Insya Allah, saq due niki jaq sulit dan yaq ini araq. ومن لم يذق ذل التعلم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته. ومن لم يذق ذل التعلم ساعة. Sai jaq juaq saq ndeqn mele tahen pait, saq ndeqn mele tahen sakit, saq ndeqn mele tahen derita waktu belajarnya. تجرع ذل الجهل طول حياته. Siap-siaplah yaq tanggung pait, yaq tanggung merane seumur hidupmu. Lamun kanti ndeq mele, lamun kanti ndeq kayun, lamun kanti ndeq tahen sakitnya belajar, saah apa sebentar saja. Sekolah hanya berapa tahun. Nambah misalkan, lamun ndeq tahen sakit bepanas nambah, siap-siaplah belet taing gigi, belet elor, kemeletan belanje waktu dengan saq belanje. Dengan belanje siq bau paq nambah, ni jaq kaye jari belet elor eleq jaoq. Sambil saq nekindat-kindat batun maten. Melem. Mau tetebing. Ai, mau tetebing. Melem. Mau tetebing. Araq idap lelah nambah soneq? Ndaq araq. Ndaq araq idap lelah. Nongkik nowong. Jengke tedelat, betis genter masih. Ndeqn araq idap, anak sakit. Kenyeke suah kadu kepeng, kepeng benang. Senang. Entah mesaq lelah nganak, entah mesaq lelah menyugul. Jake tejait 17 penjait luang tain. 17 penjait luang tain. Laguq wan saq sugul, ternyata kanak nike berhasil, ternyata kanak nike tahu, ternyata kanak nike wah menghela napas panjang sebagai orang tua. Ndeqn araq idap atau lelah pesugul. Laguq lamun kati nyakitan angen jaq, kembe nanu bentek-entek idap untuk penjahitan anu malik. Ini pada ya. Demen macal doang, anu becucu tidak oleh penjahitan, padahal wan tak toaq. Kemat tambah lai kadang bini sugul, maka tahu nama meni, teunin karingan, teunin. Laguq sekatan tebareng isi semame, terus nyengar. Ui kan hangana, ya enggak, kakak ngana. Gemes, pokoknya ndeq gemes. Demen wah anu mu sekatan ya tebarengin terus pina-pina acara. Lalu madik je boleh nina ala polek segala macam. Kembe ente. Kah mula tepina jadi bebuntu tu dengan kancak, kintur-kintur. Oh, bahasa apa ni teparan? Bahasa isyarah, bahasa kiasnya. Oh, ternyata mau disakiti. Hujan barokah ini. Ndak kena ambil apa, terserah. Dah, dah. Demen wah telu jelo ai enam menebih, tepung menebih. Maka biasa dengan lalu musafir nu, selalu sanggup lah telu jelo jauh berkurang wah. Jadi marle bale entah. Ai enam menebih kaya. Tepung nebih. فعطشت هي وابنها. Terus mulai haus. Siti Hajar haus. Ismail kecil pun haus. Bila tak petahi, anu batu doang, batu. Lamun secara akal, ndeqn araq jalan jaq ngelek ai. Mbe jalan ngelek, batu toq. فجعلت هاجر تصعد إلى الصفا. Mulailah Siti Hajar mun adeq bije nike, eleq deket Ka'bah mangkin, mun adeq terus entai jok Gunung Sofa. Iye entai. Dia entai. وتنظر هل ترى ماء أو أحدا. Apakah napi kenyeken semenike? Nedo kiri kanan, kemungkinan badeq araq aiq sanang kenong-kenong. Sekedar naraq aiq yaq nang kenong do ye nenem, lamun tiang pelungguh mangkin kan, wah, ndeq mele enem aiq saq nang kenong-kenong leq bangket jaq entuk bih. Sakit tian, akang no mewah tiang pelungguh mangkin niki. Masalahnya inilah, la ta'kulu ini dah. La ta'kulu. Saq bedoe sangu la ta'kulu. Saq ndeq bedoe sangu la ta'kulu. Saq ndeq bedoe senine la ta'kulu. Saq bedoe senine la ta'kulu. Saq ndeqman bedoe anak la ta'kulu. Saq wah bedoe anak la ta'kulu. Sampai-sampai saq ndeqman bedoe bayi la ta'kulu. Wah taq bedoe bayi masih la ta'kulu. Taek ojok sofa, sofa. Sofa len taek mun sermin, apakah araq ndeq aiq? Atau araq dengan-dengan yaq liwat inaq tunas, wah santer haus. Apa bisi bahasa Inggris rumah? Ah, iye wati haus. Tsumma tadzhabu ilal marwah, kemudian tulak nyo Marwah malik gunung halena len tu. Niduk malik. Apakah araq aiq atau ndeq? Fasa'at baina Safa wal Marwah sab'a marratin. Maka napi sampai pitu kali leto lete Siti Hajar eleq Safa kance Marwah nike pitu kali. Bahkan beliau itu napi tatadarrau ila Allah azza wa jalla fi talabil ma'i, tulen-tulen beliau itu tadarru, merendahkan diri ke hadapan di sida Allah Taala untuk mencari air. Ye dasar dah buat dengan sa'i, dengan sa'i nike adalah pitu kali. Mencari setetes air. Tiang pelungguh sami sa'i mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling cerita suara sa'i wajiban bina sabra. Oleh karena nike, maka napi, maka ye dasar sa'i nike wajib hukumnya pitu kali di antara Safa dan Marwah. Marwah ala sairil hujjaj, atas semua orang yang haji. Terus Nabi Ismail mbe taoq tekoloq. Nabi Ismail agak jauq taoq tekoloq. Ndeq takut taq temenoq meneq ndah. Keboyaan aiq. Fa innahu kana yabki taratan wa yaskutu ukhra. Kadang-kadang Nabi Ismail nike nangis, kadang-kadang teduq beliau. Hatta asyrafa al halaki min qillatil ma'i. Sampai-sampai Nabi Ismail akan terbawa kepada kerusakan karena saking kurang aiq nike. Ya sampai ni ya sakit, sampai nak ya celakalah Nabi Ismail karena sangat kurang aiq. Papahan saq maraq menike. Nah, di situlah dia perjuangan. Cintailah rasa sakitmu. Lamun tuah berjuang ojok kesolahan, kebaikan, wah entah sampai titik nadir seseorang. Wah sampai ya kena diri ya menyerah, wah katon ya tentan, wah. Tulaik perasa-rasa tu, tulaik perasa-rasa tu, wah pitu kali dia tuliti, laguq ndeqman araq penggintan. Sedangkan sampun boyaan aiq, hatta asyrafal halak, sampai Ismail kecil pun, sampai dia, apa itu ya, celaka gara-gara kemeletan ngenem. Ketika itu, nah, fabainama hiya kadzalik. Dalam kondisi saq maraq menike rue rasen, idz sami'at hatifan, tiba-tiba beliau mendengar suara. Napi unin suara niki? Irji'i. Pada waktu nike ndeqman araq speaker, ndeqman araq toaq, ndeqman araq sound system. Irji'i, wahai Hajar, jar, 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 jar. Tulah. Gitu. Lalu nasib doang apa yang terpaksa. Tulah, qad anba Allahu lakal ma'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala wah ntaq te pesogolan aiq. Wah ntaq te pesogolan aiq, unin suara nike. Qad anba Allahu lakil ma'a, gitu. Qad anba Allahu lakil ma'a, side wah ntaq te pesogolan aiq. Faraja'at, fawajadatil ma'a qad naba'a inda aqdami Ismail. Demen wah dengah dengan suara maraq menike, ndeq na paran diriqne, kau tipulah. Ndak. Terusan tulak. Tulak boyaq bijen. Tetu demen dateng nike, aiq nike wantaq ngelek, wantaq bombol-ombol, eleq bawaq cokor ataupun nain Nabi Ismail. Cujor, dor, dor, dor. Padahal ndeq naraq napi-napi leq taoq nike. Batu kering kingking. Wa yafuru, wa yasihu. Aiq nike bombol-ombol keras juk atas, kerak, keras. Cucu, cucu. Fakhafat Hajaru minhu, takut Siti Hajar. Aiq nike berede saq tenggelam tu kecen jue. Kecen jue ngompal kecen jue. Ape? Ngompal kecen jue tu. Ie ampun bebase Siti Hajar, "Zam!" Meroq. Tenang. Zam. Meroq. Zam. Ya Mubarak. Zam. Meroq. Wah, wah, bubul-ubul ke atas. Zam. Meroq. Zam. Meroq. Hatta amsaka, sampai air nike pun diam ala jiryaniha, ndeq ngelek. Ie pun teparan aiq Zam-Zam. Paham? Iya, sejarahnya itu. Ndeq mate ketuan lemaq lat. Ape aran aiq Zam-Zam? Aiq Mekah iku. Aiq Mekah iku. Atau ape Zam-Zam? No, no, tuh, deket Ka'bah no, kan Nabi Ismail itu. Sengaq saq wah entaq bumbul-umbul, yan celake rue Nabi Ismail sebeleq aiq, datanglah Siti Hajar dengan bahasa beliau, "Zam, zam, ya Mubaraku, diamlah, diamlah, wahai yang diberkahi." Falidzalika summiyat Zamzam. Ie pun teparan aiq Zamzam. Melem aiq Zamzam, araq bedoe sekecot, pada ketis-ketis. Melet, bertebing tene. Wa qala, qala Rasulullah, ini, sungguh deside baginda Rasul sallam niki bebaos kenapi? Zam, apa itu? Rahimallahu umma Ismail. Merahmati, teperiak asih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ibunda Nabi Ismail. Lau annaha lam taqul, ande-anden Siti Hajar ndeq bebase kene, "Zamzam ya Mubaraku," anden yaq ndeq bebase kene, "Zamzam ya Mubaraku, diamlah, tenanglah, wahai yang diberkahi," lakanat Zamzamu ainan jariyatan, pasti aiq Zamzam nike yaq jari aiq saq tetep ngelek jari. Angkaq berembe-berembe kebeleq ene tu, ie tetep bumbul-umbul, laguq ndeq ngelek, bumbul-umbul. Dateng malaikat Jibril, ie koweh sekediq, ie ampun ngelek. Nah, itu. Nike, angkaq ndeq tentang racun aiq Zamzam jari, ndeq bisa diracun. Timaq kuliah racun, tetep sugul, suruh, dini bih. Aiq Zamzam. Zamzam. Ie pun ma'u zamzamin lima syuriba lahu. Aiq Zamzam tergantung niat tetenem itu airnya itu. Termasuk itu. Wa arba'ul miyahu ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil muttaba. Yalihu ma'u zamzami fal kautsari. Fanilu Misra tsumma baqil anhari. Wah, kajah laguq ie lupa. Wa arba'un miyahun qad naba, araq empat aiq saq paling mulie leq dunie. Ie paling mulie niki pertame adalah ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil muttaba, adalah aiq saq sugul leq selak-selak jari-jari gading baginda Nabi. Itulah yang paling mulia. Yalihi ma'u zamzami, yang mengiringinya setelah nike baru tereka aiq Zamzam. Fal kautsari, kemudian aiq Kautsar. Kemudian yang keempat, Panil, adalah Sungai Nil. Kemudian Baqil Anhari, kemudian yang pun aiq-aiq kokoq termasuk kokoq bangaq. Itu dia, termasuk kokoh jantung, termasuk kokoh sayang-sayang, atau kokoh-kokoh sejoreq, atau kokoh elaq juring, ataupun kokoh-kokoh bodak badan segala macamnya, itu.